jotonono sanja kaham hingke tini hingkai ang kaisa chini rok khumulung park bisingo kaisa tui khumulung park bisingni tui no current bai mwsarui phunuknai hingke abono udbodon khlaina bagui chini bubak rok bo paijak hingke tai bo jati mwchangui rwnai hingke tai aro bono udbodono rwchapmung rok rwchapnai borokni bagui music rok ekdum try khlailai tongo hingke music sindi brasa chikla rok mwsuk ke music kwrung mane mwsuk ke tamnani kwrung tongo hinui angle sai se maya tini se saimano ang mwsuk borok tamnani kwrung abosok khanatok khe tamna rwnggo hinui ang tini khanaui tini nugui mokol bai nugui tini se saimano emne to youtube roko mane tako age tv roko tanmano khanaka nukha haikhe ani mokol bai thangbai ekdum sakbang dak khe mokol gana o haikhe tammani sin borok no asuk khanatok khe tammani nugya khoba tini ang tini se nugo borok gana rok ukologo no achukgui ang tini khe khnai tongkha belai khanatok khe soka wngkhai belai nugui ang khanaui obaksa soka hingke norok bo ani joto kha kaham tako bukhuk rok ani blog nainai rok norok bo khnai naidi bo mwsuk ke borok tini asuk khanatok khe hor bai sanja jora bai milirui borok asuk khanatok khlai music tamnani rwngkha norok bo khnai naipai jadi ani joto blog nainai dakhuk rok Humar bedek Bhoboranjan diang iem sarno ang koinai achuk phainani bagui aboni agulo ang koinai chini sakham bedek iem chini sar komol koloino aboni agulo ang koinai chini borom gonang Runel sarno aboni agulo ang koinai chini borom gonang Biswajit koloi assembly legislative assembly ni adong aboni agulo ang koinai chini CU IAS Rebel Heaven